Le temps est comme suspendu, alors que j'avance d'un pas nerveux, mais décidé vers la porte. Elle Czas paraît jak si gdyby lointaine et si zawieszony. proche, Podążam nerwowym comme un krokiem. souvenir. Idę zdecydowanie w kierunku drzwi. Mon souffle est court. Wydają się tak odległe i Des bliskie, bruits sourds jak résonnent. wspomnienie. Je n'arrive Mój pas à en oddech jest déterminer płytki. l'origine. Głuche dźwięki rezonują. Nie wiem, skąd Est-ce la rue dochodzą. ou la chambre Czy derrière to ce z mur ulicy, czy que z je vais devoir sypialni, franchir? za tym murem, który muszę pokonać? Waham J'hésite. się. Wszystko wydaje się możliwe, semble dopóki possible stoję po tej stronie Tant que je drzwi. reste de ce côté de la Czy ten porte. moment nastąpił, aby zniszczyć Le szczyt moment est-il venu de możliwości, détruire cet idéal de czasoprzestrzeni, possibilité, w której wszystkie cet rzeczywistości espace-temps nakładają où się na toutes les siebie? réalités se superposent? Delikatnie dotykam drewnianych drzwi. Je caresse les moulures en Uspokajam bois moje pour ciało faire patienter i mon umysł corps et niespokojny. mon esprit instable. Próbuję poczuć, usłyszeć i przewidzieć. J'essaie de sentir, Delikatne światło d'entendre, migotliwie wibruje na prévoir. progu, pod moimi stopami. Parkiet une douce ożywa. lumière scintillante podłoga się vient faire porusza. vibrer le seuil. Czy to tylko À imaginacja? mes pieds, le parquet s'anime. Drżę na widok Le sol ożywającego otoczenia. Mimo, że Est-ce une czuję się apparition? skostniały, coś we mnie narasta. Moja Je dłoń frissonne de voir zaciska się na l'environnement klamce. prendre vie. Niecierpliwość Quelque chose en moi wzrasta. trépigne, Czuję même si wrzenie tout mon milionami être myśli. reste encore figé, Nie ma już czasu, la main crispée sur aby la poignée. czekać. L'impatience monte, comme un bouillonnement de pensées multiples. Czas jak gdyby Il zawieszony. n'est plus temps d'attendre. Podążam nerwowym krokiem. Idę zdecydowanie w kierunku drzwi. Wydają się tak odległe i bliskie, jak wspomnienie. Le temps est comme Mój suspendu, oddech jest płytki. alors que j'avance d'un pas Głuche nerveux, dźwięki rezonują. mais décidé vers la Nie porte. wiem, skąd dochodzą. Elle Czy paraît to si z ulicy, lointaine czy et z si proche, sypialni, za tym comme murem, un który souvenir. muszę pokonać? Waham się. Mon souffle est court. Wszystko wydaje się możliwe, dopóki stoję po tej bruits sourds stronie résonnent. drzwi. Czy ten Je n'arrive moment pas à en déterminer nastąpił, l'origine. aby zniszczyć szczyt możliwości Est-ce czasoprzestrzeni, la rue ou la w której chambre wszystkie derrière ce mur rzeczywistości que je nakładają vais się na devoir siebie? franchir? Delikatnie dotykam drewnianych J'hésite. drzwi. Uspokajam moje Tout ciało semble possible i umysł tant que je niespokojny. reste de ce côté de la Próbuję porte. poczuć, usłyszeć i przewidzieć. Le moment est-il venu de Delikatne détruire cet światło idéal de migotliwie possibilité, wibruje na progu, cet pod moimi espace-temps stopami. où toutes les réalités Parkiet se superposent? ożywa, podłoga się porusza. Je caresse les tylko moulures en bois imaginacja? pour faire patienter mon corps et mon Drżę esprit na instable. widok ożywającego otoczenia. J'essaie Mimo, de że czuję się sentir, skostniały, coś we mnie d'entendre, narasta. de prévoir. Moja dłoń zaciska się na klamce. Niecierpliwość Une douce lumière wzrasta. scintillante vient Czuję faire wrzenie vibrer le milionami seuil. myśli. Nie ma już À mes czasu, pieds, le aby parquet s'anime, czekać. le sol se meut. Est-ce une apparition? Je frissonne de voir l'environnement prendre vie. Quelque chose en moi trépigne, même si tout mon être reste encore figé, la main crispée sur la poignée. L'impatience monte, comme un bouillonnement de pensées multiples. Il n'est plus temps d'attendre.